Insung Maicham, July tarik 2. Hukdampa Jesu Khrista hina. Johan bung 1 chang 14. Tichun, thu chu taksa'n a hung chang a, i lak un a hung chêng a, Pathian chapa chang khat neisun lopina chu a hina gual tak in hepina leh thutak a dim in i la mu ahi. Lal Jesu chanchin hi suisen gual hilo ding ahi, ahinla, i Bible leh i thugin kipat i mu tiang bêk hi chu kichian tak ah i het uh a poimaw hi. Jesu Khrista chu kumtuang ah kipat a Pa'n a hin ahi, kumtuang chapa tina ahi. Zia kumtuang chapa chu mihing lak ah hung chêng in, nausen dangte gual ma in a nu Mari'n a vop a, a hing a, a nawitui in a chawm a, a enkol seilian a, mihingte um gual hin a um vek ahi. A tha a chawl thei a, nasak a nei thei a, a gil kial leh dangchâk thei a, mu leh khoi thei ahi, gu leh phe leh vaw le a nei hi. A lungthim lam a le lungthim natna leh lungngainate nei thei ahi. Lungsiatna leh laidatna a dim ahi. Kipâkna leh lungdonnate le nei thei ahi. Himaleh, gitlona a nei pua, Adam sualna'n a kai pua. Mithiangtho, Pathian doi gual subuting theitu ahi. Thugin in a gendan tak chun, mihing pakhat hina pani nei, kumkhua Pathian tak leh mihing tak ahi ta ahi. Mihing tak ahina chu i gen tau a, Pathian tak ahina le Bible mun tamtak a mu thei in a um hi. Thu chu Pathian ahi, ti Johan bung 1 chang 1 in i mu thei a. Ama chu mun thiangtho pen, mu theilo Pathian kibatpi tite. Ama chu bangkim um masang ah um zing ahi, ti Kolosai bung 1 chang 15 leh 17 lam in a mu thei a, tite leh mun dang dang a le mu ding a um hi. I natna zosiateu ei hiatpi a, a la pal theng zo ta leh bangkim hi thei Pathian i nei uh hi vangpha i hina lawm lawm uh e.